Instituisaun Myanmar Accountability Project hato'o keixa ba Prokuradór Distritál Dili kontra Junta Militár Myanmar. Instituisaun Myanmar Accountability Project hamutuk ho organizasaun direitu umanu husi sidade Chin, Myanmar, ne'ebé akompaña husi advogadu José Teixeira, hato'o keixa ba Prokuradór Distritál Dili kontra Junta Militár Myanmar ne'ebé rezulta povu barak mate. Instituisaun rua ne'e hato'o keixa ba autoridade judisiál Timor-Leste nian hodi fó justisa ba povu Myanmar. Tuir sira, Timor-Leste iha justisa ida ne'ebé di'ak no iha separasaun poderes, nune'e sira fiar katak bele fó justisa ida justu no loos ba sira-nia problema ne'ebé daudaun ne'e akontese iha Myanmar. Experience. Ami mai iha Timor-Leste iha ne'e, tanba Timor-Leste mós iha esperiénsia uluk iha tempu okupasaun, i tanba ida-ne'e ne'e maka vítima sira ne'ebé mai halo denúnsia iha ne'e ne'e, sira iha sira-nia diálogu ho sosiedade sivíl, no mós iha ema hotu ne'ebé sira hasoru malu iha Timor, sira sente hanesan povu Timor-Leste komprende saida mak terus ne'ebé sira la'o daudaun agora, i sira hatene ida-ne'e entaun jurisdisaun ida ne'ebé bele simu sira-nia denúnsia, sira-nia keixa, i sira esperansa katak sistema iha Timor-Leste ne'e sei fó ba sira dalan ba justisa. Diretór Ezekutivu Organizasaun Direitu Umanu husi sidade Chin, Myanmar hateten, sira iha provas forte hodi hato'o keixa ba Tribunál Timor-Leste, tanba husi atake ne'e forsa Junta Militár sira hamate labarik ki'ik, inan isin-rua no jornalista sira. Kazu ne'ebé mak ami lori husi Chin Human Rights Organization, ami halibur ho dokumentasaun durante tinan barak, tinan barak nia laran. Nia evidénsia sira ne'ebé mak ami halibur ha'u hanoin forte tebetebes atu lori ba tribunál ne'e, ha'u hanoin sei iha forte tebetebes. Ha'u hanoin nia natoon atu lori kazu ida-ne'e ba oin. Kazu ne'ebé mak ami, krime ne'ebé mak ami lori iha ne'e, atu ami levanta iha ne'e mak violasaun hasoru ema sira ne'ebé mak masakre ba ema sivíl sira ne'ebé mak hasoru mós ema labarik ne'ebé ho tinan 13, ne'ebé ho neon aat loos. No mós inan husi jornalista ida, ne'ebé mak jornalista rasik ema kesi nia, tau nia liman ne'e kotuk, no taka nia matan, no sona nia husi kotuk. Kazu ida-ne'e inklui mós oho ema kristaun sira, ami hatene katak Chin nu'udar nasaun ida ne'ebé mak maioria ho kristaun, mais kristaun, ne'ebé mak sai sujeitu ba krime sira. Entaun, iha ne'e hasoru inan sira, krime hasoru pendeta sira, no ho kristaun sira seluk ne'ebé mak hetan violénsia. Across Chin State. Advogadu José Teixeira hateten sira mai buka justisa iha Timor-Leste, tanba sira-nia nasaun la fó justisa ba sira-nia problema, no iha keixa ne'e alegadamente kontra forsa Junta Militár na'in-10. Tanba prinsípiu estabelesidu husi jurisdisaun universál penál ninian, ho ita-nia sistema jurídiku maka bazeia ba hetan provas husi vítima sira rasik. Chin Organizasaun Direitus Umanus nian halo investigasaun kle'an ida. Investigasaun kle'an ne'e sira halo atu entrega sira-nia kazu iha Filipinas no iha rai seluk, maibé agora ba Timor-Leste ne'e sira lori vítima balun ne'ebé relata ba krimes balun. I ami la temi ema nia naran, maibé ami bele dehan de'it katak sira ne'ebé hetan akuzasaun husi vítima sira-ne'e, tanba sira-nia krimes hanesan ohin señór Zuk ko'alia ona kona-ba krimes oho ema, violasaun ema nia direitus, violasaun seksuál, estraga ema nia uma, sunu igreja, buat sira-ne'e hotu, sira-nia persegisaun tanba sira-nia relijiaun, buat sira-ne'e hotu, iha alegasaun ne'ebé hasoru ema na'in-10. Ema na'in-10 ne'e sira hotu ema militár iha ezérsitu Myanmar nian. Tuir dadus husi Organizasaun Direitu Umanu Chin Myanmar, husi fulan Jullu tinan 2022, Junta Militár hala'o ona atake aéreu dokumentu hamutuk 1000 iha estadu Chin, uma liu 4600 mak hetan destruisaun husi atake aéreu, hamate ema sivíl na'in 478, inklui feto 91 no labarik 79, no mós harahun ospitál 19, eskola 25, edifísiu relijiozu 127, inklui igreja 78. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.